empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Sky. We are heroes tonight. 皆様ありがとうございました。ご協力感謝申し上げます。どうぞご着席ください。さあ、それではいよいよグリーンが整いましたので、22名の選手ご紹介してまいりたいと思います。2019FIM MOTOGP 世界選手権シリーズ第16戦モチュール日本グランプリ決勝レーススターティンググリッドです。スペインの推しです。マルクス通算62回目のポールポジションになりました。セカンドグリッドです。ゼッケンナンバーは21番ヤマハのサテライトキーズからのエントリー、フランコ・モンビデッリ、イタリア。今シーズン3度目のフロントローということになります。さあ、続いて3番手からのスタートは現在ランキングマルク・マルケスがまずはホールショットを取りました。2番手に上がるのはこれは今フラットなんですね。モルビデリは少しそして3番手にはクラッチローですか。ジャック・ミラーが上がっている。クラッチローは4番手、ジャック・ミラーが3番手、クラッチローが4番手。モルビデリは少しペースを落としてしまいました。ポジションを落としています。さ
guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya lagi nonton MOTOGP di MOTOGP Japan. Dan ini saya udah kelar semua acaranya, dan ini udah jam 4 kurang 15 menit. Saya nonton MOTOGP hampir kira-kira 2 jaman. Ya, begitu cerita saya dari ini. Dan ikutin, jangan lupa subscribe, like, comment. Ikuti terus channel saya hanya di Irwan ID. Oh yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yos.